Bakunzi ndabaramukirije mbifuriza pasika nziza, ngo mukomeze kugubwa neza. Rero ngiye kubagezaho update z'urugamba nanabereka ukuntu bambasi ibihugu bakoraga, ukuntu ibintu bimeze aho indambara yatangiye. Narayikurikiranye cyane inyigisha byinshi, uburyo indambara nayinjiyemo neza maze kuyisobanukirwa, ariko ndaho narinze ahandi zangeza. Rero update z'urugamba muri Sud Kivu Wazalendo FARDC bigaruriye agace ka Murambi, Kajembe na Mugeti. Aho hose hari abana b'ingotanyi. Muri Karehe bigaruriye ahantu bita Intumbi, Rumbishi na Shani. Agandi makuru ngiye kubagezaho ni amakuru y'ukuntu indege z'u Rwanda zigiye gushirira muri Minembwe. Guno munsi mu masaha gashize muri iyo migwano yabaye, indege bita military cargo yahagurutse i Rusizi mu kigo ca gisirikare ahantu bita ngo hahoze ari hitwa muri ni ruhande rw'iki. Aho hantu rero niho indege yo mu bwoko bwa kajugujugu yitwa military cargo yahagurukanye ibikoresho, kubera ko abantu bari aho ngaho bari bamaze kuganzwa ibikoresho bimaze kuba abana. Rero ubwo yagiye oro inyura muri za ahantu bita za Kimbogo, mbega kuri urwo mugezi iragenda ifata za Gishoma, ifata Bugarama, ifata Kamanyora, yerekeza Minembwe. Ubwo bari bizeye ngo umutekano. Rero kubera ko njyewe ndi umuntu uzi ko monitoringa, nahise mbasinyara ndi nyamara mube maso mutegure ibinyoni biguruka. Ngibyo biraje. Indege ikigera muri ako gace ka Minembwe mu misozi miremire, aho bari bazi ko bagiye gupakura ibyo bikoresho n'abasirikare, iyo kajugujugu bahise bayiraba ivu. Ndago basobanukiwe ukuntu bigenza. Iyo ngiba ya kabiri. Rero urukumva ko ingotanyi ndahantu zibi. Gusa bakunzi ba mwami w'Igisaka, ico nagamba hangaha, abazungu bagiraga ikanzu imwe gusa. Munyumve neza, abazungu bagiraga ikanzu imwe gusa, ariko Imana yo ifite ikanzu nyinshi. Yadodeye Pawulo ikanzu, idodera Petero ikanzu, idodera na ba Yohani ikanzu n'abandi bose urukumva. Ariko abazungu ubu bakunze ba mwami w'Igisaka bagiraga ikanzu imwe, bayambikaga umuntu, bamara kuyimwambika ejo bakayambikwa. Bigambye rero ko ikanzu Kagame yari yambaye yose barayimwambuye, ubu bamaze kuyambika Kisekedi. Abari gushidikanya rero, iyo kanzu iyo yambaye nabi igupfira ubusa, utikundishije ku baturage, ukabafata nguko ingotanyi zifataga abaturage, ubwo iyo kanzu bazayigukuramo da. Njewe ndi kugamba ndi ibintu byose abantu ingotanyi zasheze ngo Iran yatsinze Amerika. Abantu batazi geopolitike cyangwa ngo bakurikiranye ndayo nzi ndabwo nize, ariko Imana igenda imbishurira ibintu byose. Noneho rero gutsindwa kwa Amerika muri Iran nizo ngufu zacu twebwe abakongomani, kuko ziriya ndege zose ziri kuraswa z'Abanyamerika zakozwe n'amabuye gavuye hano iwacu mu Kongo, gagugwa n'Abashinwa. Gamaze kugugwa n'Abashinwa, Amerika ija kugagura mu Bashinwa. None Amerika yamaze kubona inzira irambuye, ngira nzira ya Rubito, ntago mabuye nimuga zanyura. None urabona Amerika yakomeza gushira indambara muri Iran, ikitesha Kongo yacu, kandi ibikoresho byose ariho bizava. Gose njewe ndi kugira ngo mbabwire bakunzi ba mwami w'Igisaka, Imana yampaye umuhamagaro gudasanzwe, inyereka ibintu ukuntu bimeze. Ikibazo
mbere kikundi ikanzu u Rwanda rwari rwambaye urugero Kagame yari yambaye bayambitse Kisekedi. Amerika yamaze gusinya amasezerano na Kongo ko babandi b'imbunzi batagira ibyangombwa bagiye kubazana muri Kongo, ko hari hanini hafite ubutaka hafite iki, niyo muntu wamuhaye hegitari 10 Kongo ndaco yaba. Abakongomani buri wese afite ahantu hatuwe, hari ahantu hadatuwe kuva isi yaremwe hatari akandagira n'umuntu. Aho igiti kigwa kukagira ngo n'umusozi gwawe, ariho abaganda basahuye imbaho zino zitwa garibu. Rero urabona ko iyo kanzu bayambuye inde, ubwo uzi ko iyo komande abanyarwanda bari bayifite na n'ubu mu Bwongereza urubanza rugishiditse. Niyo mpamvu rero ndi kubwira abanyarwanda ndi gose muhaguruke mugwane. Ubu ngubu Kagame afunguye umupaka ugamba ati ngaho turasi mu ndasi ushaka. Yaragambye uti hari ijambo yagamye muri ya discours abantu benshi ndago baryumvise bamubaje ku kibazo ca Jean-Luc Habyarimana. Yaragambye ngo uretse nawe ngo nanje mbonye undi muntu wese ushobora kuja muri Kongo namuhina. Yibagirwa ko akikijwe na Kongo n'u Burundi. Ese Burundi ndabwata ngo umuntu inzira yo kuja mu nduza mu Rwanda, Kongo ndi yayitanga. Ahubwo njewe naramushimye namukoze no mu ndogi muterera saruti ndambaye inzira yo kuja mu Rwanda. Handi nagendaga nihishe ngo Kisekedi atabimenya, ngiye kugenda ku mugaragaro ngabo natikaguye abandi bikabuhanga bakayoberwa ngo abantu bamwishe babishe mbasanze mu bivera umwe bajyamye kubera ko namaze kubacunga neza. Iyo nguru we yabuze umuntu yiyitirira, ariko ni karasa nyikamyasira umuhungu wa rubanda wabikoze ndasasi ryakoze. Bagiye kuvana mu musoni baragamba ngo hari ubafashe ufite radio, ubafashe ufite radio mbega yahereye ko batamwereka. Rero ikindi kintu cyo mutari kureba, FDL yamaze kwivana ku mitwe y'ibyihebe, arandago byaberetse ikindi kintu cyo gufungura amaso. N'ugamba ngo imbunzi zino mbunzi zo ndi kumwe nazo zigiye gufungura inzira ko zifite imbamvu yo gutazi gatazi Rwanda. Urumva giraso yitugwa indi. Rero niyo mbamvu bakunze ba mwami w'igisaka ako kantu niko rarekuwe ngo mbagezeho. Ikindi nshaka kubagezaho, abanyarwanda barabahumishije, barabahumisha AAZ, barabahumisha babavana ku moko gabo ngo n'abahutu abatutsi n'abatwa ngo ndi umunyarwanda. Reka mbereke ukundu nje nabikabuse neza muri science. Umuserebanya cyangwa ne bari umusere basinze ukunda umugwitaga iyo guri hejuru y'inzu ujaga kugugwanya ndagugwanya, iyo gwinjiye mu nzu uragugwanyaga ndagugwanya, ndacu kuba gutwaye ndakintu gwa gukubangamiyeho ndabugome guba gufite. Noneho inzoka iyo yinjiye mu nzu cyangwa iri hejuru y'inzu sha unaragwana nayo, ugwane nayo mpaka ushizuye. Urukumva imbeba nayo nuko. Ariko umuserebanya wigira gatarangiye namoko mu Rwanda ndacu gari gatwaye kwitwa ndi umunyarwanda. Uri umuhutu uziko siko na nyoko cyangwa bene wanyu bafungiwe muri gereza imyaka 30 cyangwa burundu, ubu nazi ko uri umuhutu. Iyo kuno kwezi kwa kane kugiye kugera abatutsi batangiraga kwibuka. Iyo barebye abahutu baragamba ngo abangaba ni batwiciye, nunagomba uzagavanaho gute. Ikindi cyo ndi kugira ngo ngambe amagufa batabonye kuva mu mezi, kuva mu kwezi kwa kane kugera mu kwezi kwa 11 kugera mu kwezi kwa 2 kwa 3, ubu gagiye kongera gavumbuke. Ago magufa gavaga he? Ingazi giye kongera zitema muri kuno kwezi, indoki bagiye kuzitema, imyaka bagiye kuyonona kubera ko baragushaka. Hari abahutu bamaze gukura, bamaze kureba kure, ubwo bongire babasubize he mu buruko, bongire baje kubabika. Niyo ndego yaga amagufa bataburaga muri kuno kwezi. Nje namaze kubigerageza ndabihengereza neza, sanga ngo aruko nguko bimeze. Mwami w'igisakare amoko ndacoga gatwaye mu Rwanda. Ibintu byo kwibuka hagiye kongera ibintu bishasha, bongere batonika abanyarwanda rwose. Ico ngico nico bagamije, inzika nizo bahora bazura buri gihe. Bakunzi ba mwami w'igisaka, ngaga amakuru gariho gago ku rugamba, update z'urugamba n'ubusesenguzi bwa Karasanyi ka Myasiro. Umuhungu ureba kure, umuhungu Imana yahaye imbano yo kugwana inyishamba karundura.
nje n'ingotanyi turi kumwe, ingotanyi zibe ziri gushaka aho zihungira, abasirikare ndabahamagarira kwitandukanya n'ikibi, ejo batazagira ikibazo kibasigara. Abapolisi b'u Rwanda mumenye gushishoza, Banyarwanda Abahutu n'Abatutsi mwambara umwambaro gumwe, mukunda nuko ingotanyi zabasanze ni nako zizabasiga. Dede ndagari ugomba kubasigira ukunda umugomba gupfa ngo mupfane nawe, we azapfa gwana kubera ko azi ibyo agwanira. Wowe gupfa uzapfa gwana uri kugwanira ibiki? Inzara yenda kukwica, bari kukuranurira ibishimbo, uri guteka imitanga, none ngo uzapfa gwana, uzaba uri kugwana n'iki? Hibukiranye, uzaba uri kugwana n'iki? Ngo gupfa tuzapfa, ngo ariko tugomba guhitamo ko nihitiremo uko apfanya kuvuna umuheto, apuko ubwo yagapfuye wenyine niwe wabyizaniye, ariko ndahitiremo Abanyarwanda uko bazapfa. Banyarwanda mube maso rero, bakunzi ba Mwami w'Igisaka, igarura nuko bagezaho nico ngico, mugera amahoro n'amahirwe, nkomeze kubivuriza Pasika nziza.